toga više. Nema ovog vijekova, u nas je to stalo u 16. Tad je bio jedan Ale, komandant. Nema brojanja vremena za nas više. Kakvom vijeku? Živimo mi u maternoj pički. Eto gdje mi je, kakvom 21. vijeku? Živim u vijeku da me liže pašća u ponoć. Jebem taj vijek. Prstiće. A jebem ti prstiće. Šta bi ti igrala još? Ajde, šta, ti ne bi. Aj dobro, tako je. Jel to taj 21. vijek koji ti zagovaraš? Ne zagovaram ja, šta ti sad mene trpaš? Ja nisam rekla, ja samo pitam. Daj, volim, ja ošao kod strica u Messingen. Ne znam ni šta me je načeralo da tamo noćim kod njih. Ja legu umoran u neka doba noći. Mene nešto mlaca, kod da sam na slapovima. Ja sanjam vodu, vodopade. Ja svako probudi. A on ima onoga brnju, onoga Rottweilera. Što ja znam, otkud ja znam ovima Rottweilera? Ja vidio njega, ono isto komad mraka, crnu. Liže mene. Jebem ti porijeklo i lesi u miči ga odavde, jebem ti sve na svijet. Jel to je taj vijek koji ja taj vijek nisam tražio, to mi ne trebalo. Ovo nastavilo ovako. Da može imati ljubimca kako ko hoće, kakvog. Majke mi ja kravu ovdje sveze. Samo onaj sudoper, ono malo prepravit, to su joj jasle. Ima i mikrovalno, ja ću kravi podvirijale. A korito? Šta korito? Tu je sve, tretma za suđe, ima sve. Šta je bolem? Otišao kod druga, on ima zmiju u stanu, znaš kolika je zmija? Znaš kolika je zmija u životu? Žuta zmija, žuta zmija. Žuta ko limun, još žuća. Piton. Krenuo iz dječje sobe i preko hodnika i ušao među nas, a ja vidim tamo rep u onoj sobi. Drže zmije, drže žabe, drže biljke, cvijeće, džukele, mačkurine. Znaš se, ili magare ili kravu uvijest. Pa neću ko drugi, hoću ovako. Nemoj magare, kravu. Šta? Nemoj magare, kravu. Kravu, đubrenik na balkonu napraviti. I tako je sad ko đubrenik od golubova.